lupi di hasil tetap pada ditikon baik damang musik nomor tu sih. Mulia tema di hamu. Ano law mangulo pimangido kami dihamu inatta suripeda songolido amatta suripeda ala adong do pehula-hula nami naso masuk tu bagas pajulamu masautik asa masuk na sida. Jadi mulia tema nangasabi kamu raja nami di bagas nami bahasa kami mapartik kamu haduli pardul nami kami mah napasaton perjulo hata tu amang guru nami amang gurta. Jadi dihamu amang guru nami oleh raja nami disoro do kami sian hula-hula muna gultum sonang nadong di luat nami luat tahun suang soni naro sian bona perisogit Pison adong dari buat kami Boraspir jalan nami mamasu-masu tuhamuna salukna pinopar ni naburu namion pasu-pasu na set tuhan ma sahat tuhamuna salukna pinopar ni naburu namion adorak say pasat tami Boraspir na ibon namion songon si tua-tua ma
nung asabi hamo hula-hula nami di bagas nami pasatan ni mapartikyan amang raja nami. Gabe jala horas ido tutu mulai ate mari tuhata nung atapar hami di son amang baru raja ni hula-hula mo Ulo to lang. tabunan sila isabungan sawangin ak kaburu wire nami ima digokod do jojo muna di ulaw no sarma tua dinang di alat tuhata na buru nami sa tunga-tungata na parjolo at nami to hamo siya kolong ni roh nami Ulo di raja nami. aroro nami ang buru di betikyon sikak niya may naman ludu huwag kami do boras sipot ni todi Ulo raja nami. asa firma pokin na gol kasalongan firma todi mo hamo salut na ang buru nami Lujul- Gawe majalah horas Musik na huparto si. Mga radihita, nasiap. Koratita.
Mau lihat tema. Pangulan Huria. Dinasa aka parsorion na huwado pihami, dinasa aka hamolon na huwado pihami, toktong do tanganmu na badiay maniop hami, do manugunugu na patiruhon roha ate-ate do pikiran nami. Tadahalonga nga do sa luhut na Tuhan aka pabahinanmu di ngulo namion. Ido nahuparhatopot kami di sadok pardalanan ni ngulo nami. Uban na say ikot takas madok maulihati hami tu adupanmu. Disudi aka pabahinanmu na say toktong mangaramoti hami. Lumobi mali Tuhan tongon di ari sadaryon. Di ulaon partuaton ni inanami na tua-tua na hinaholongan ni roha ni keluarga hasuhuton nami di tikyon. Ali Tuhan nami, takas do ali Tuhan siala parsirangan di hajol maunon, tung di bagasan habot ni roha na sida. Jala diari sadaryon di patupa keluarga ulon partuaton ni natua-tua. Asima roha mali Tuhan, saya puli ma roha ni keluarga di son. Lehom ma di nasida gogo, pangapulion na siya koy, asa tung tarapul na sida li Tuhan. Tinanaing udutan ni nasida dope ulaon partuatonon sahat tu nasidungan dongan lehonon mu panuturion roha dame asa boy ali Tuhan di bagasa dame do las ni roha boy di patupa nasida ulaon partuatonon sahat tu nasidungan dongan lehosonang ni roha di akka hula-hula asa di bagasa las ni roha nasida di patupahon ulaonon ali Tuhan. Suang songonima nang si panganon nang huparsoliho kami siyan asin ni roham hujalohan pasu-pasu mayali Tuhan gabi gogo na baru tau ahipasod doho sibuk tu pamatang nami laho manguduti ngolu nami lumobi diari sadaryon kurajumi hami ali Tuhan kudang do akka dosa pangalasyon nami naulaho kami maradopo konang maradop podongan nami jolma
Mangido kami siyan siniroham na gudangi, sesamado sa pangalasyon namin. Jalo matuhan tangyang namin. Holan mga sahon guwar ni anakmu Jesus Kristus yoko pami. Asinirohan ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong nirohan ni debata ama, dohot parsoran ni todi parbadiama, na mga ramoti hamu sa luhut na. Amin.